Ate ko ɲiŋ seruŋ saŋo, ɲiŋ karoo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, November karoo kono, fondinkee jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko i bota bankoo kaŋ, aniŋ fanaŋ sakontuma saatewo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be Kombo South Gunjur. A ye ko jee keta dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko faŋ fondinkee jamaalu bi jee, i bota saatewo kono, i ko i lafita ka taa niŋ kooma siloolu la, moo jamaa ka jee kumandi baakuwee la. Bari ɲiŋ fondinkewolu i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye bankoo bula, aniŋ saayiŋ teema i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko moo maŋ i kalaŋo bulandi de, wala moo maŋ i la kuwo ɲiŋ i maŋ a kalaŋo fahaamu. Bayiri niŋ i ye a jiibee i be a tara la i ko banku fara te i fee. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko moo maŋ a loŋ fo i be i niyo la, fo i maŋ tara i niyo la. Bari jamaa ka meŋ fo, wo le ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko tana maŋ ke i la de. Bayiri niŋ tana keta i la kibaaroolu be finti la le, mennu ye a loŋ ko wolu le be yitandiroo ke la wo karoo ɲiŋ na. Bari a ka munta i la alifaalu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be jomoliŋ ne de. Bayiri niŋ i ye a jiibee sanji kiliŋ bii, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la ɲiŋ dinkeriŋolu, i maŋ tara ka i moyi, i buka i kumandi, anduŋ fanaŋ i ɲaa buka i je. Meŋ ye a loŋ ko wo lemu BBC la kibaari taalaa ti meŋ be bankoo kaŋ, Omar Wali, a diyaamuta alifaa doolu ye saatewo to miŋ ye a loŋ ko wo lemu Gunjur ti. I be muŋ ne fo kaŋ meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ alihaaloo ɲiŋ na. Niŋ Omar ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono. I be live King FM Radio 94.7, Omar. Thank you so much. Very good. A ka munta i ko November karoo kono seruŋ saŋo, fondinkee jamaalu bi jee mennu ye bankoo bula, i ko i ka taa niŋ kooma siloo la, meŋ mu baakuwee ti, i taata niŋ jii la siloo la. Bari i ko banku farata ɲiŋ fondinkewolu fee, hani saayiŋ moo maŋ i kalaŋo loŋ, i maŋ a loŋ i be daameŋ. I la alifaalu ka muŋ ne fo i ye, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko bii sanji kiliŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara ka i moyi? I ka meŋ fo wo lemu ko, jamaa ye meŋ fo n ye, diŋolu faŋolu ka a fo le i maŋ sara i la. Itelu ye a kalamuta le kabiriŋ kuluŋ bota jee a taata. Because i ye a loŋ i ka meŋ fo, niŋ a ye 1 week a too le taa lookuŋ kiliŋ puru i ye futa Spain. Okay. Bari kabiriŋ i la siloo taata fo a tambita lookuŋ kiliŋ na, i maŋ a moyi, wo time le i start ka worry ka a fo ko maybe kuu le keta i la. Because ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti meŋ ŋa a loŋ ko moolu ka taa niŋ jii la siloo la. Okay. Musu doo faŋo ye a fo n ye, a ko ate keemaa, wo keemaa mu soojaaroo le ti, a ye sanji 12 le ke army, a naata bo jee. A naata 6 years saayiŋ koteke, a naata, bari wo 6 years wo maŋ baŋ, wo sanji 6 maŋ baŋ, wo time wo le a ye kodoo je wuli 40 ka kuluŋo ɲiŋ taa. So ŋa a ɲininkaa le fo a keemaa sarata a la, a ko a sarata a la le. N ko a ye fo i ye duɲoo dii a la le puru a ye taa, a ko haa, because koleyaa meŋ be bankoo kaŋ, aniŋ comme i la situation maŋ improve daal. So, a ye a la dookuwo bula jaŋ, a la musoo bula jaŋ, aniŋ a diŋ saba. Bari wo fanaŋ be moolu le kono hani saayiŋ. N si a fo noo, niŋ moo jamaa faŋ, moo 40 ɲoŋ bota Gunjur le. Niŋ doolu, wolu bota saatee doolu le to Gambia kono. So, a ka munta, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le taata teŋ, hani saayiŋ i la alifaalu ɲiŋ i buka i moyi. Itelu la jikoo fee, muŋ ne keta ɲiŋ na? Well, doolu ko le ko ɲiŋ moolu faata le, because sanji kiliŋ, telephone maŋ ke, kuu maŋ ke, i maŋ kibaaroo moyi. Bari doolu ko hani i maŋ faa, because niŋ i faata a si ke noo, i be i la puru i la dead body soolu je la le, bari wo fanaŋ maŋ ke. So wo le ye a tinna i kafuta ɲoo ma, i ye kodoo kafu ɲoo ma, puru ka moo saba naani bulandi, ka siloo ka taa Mauritania, ka taa niŋ moolu ɲiniŋ foloo. So i lafita meŋ na mansakundaa, because Libya jamfata le, puru mansakundaa si taa dulaa taa, i ye itelu maakoyi ka jee juubee. Bari itelu saatee wala saatee moolu ye i bulu fayi ɲoo kaŋ ne, wolu be taa ɲinindiroo la Mauritania le, ka a juubee fo niŋ moolu be baluuriŋ ne baŋ, fo i maŋ tara baluuriŋ. Komanto director miŋ ye a loŋ ko wo le marata diaspora affairs la, Musa Kamara meŋ be Ministry of Foreign Affairs, ate ye a fo le a ko Mauritania itelu ye search meŋ ke jee, wala ɲiniroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke jee, wolu ye a yitandi le ko ɲiŋ fondinkewolu ɲiŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara jee. Fo saatee moolu maŋ laa wo kibaaroo la? Wo lemu, moo kiliŋ faŋo ye a fo n ye, a ko n ye bari i ye a loŋ niŋ moolu maŋ laa ko i la moolu faata le, i te landi noo la ko moolu faata le. Nte faŋo le ko, n ko i ye ko bari niŋ i ye kuluŋolu taa i taata. So muŋ ne naata i be taa Mauritania, because Mediterranean, i taata niŋ wo le la. So muŋ ne naata i la jikita ko niŋ i be tara Mauritania, because niŋ i bi jee a si ke noo, hani a be ke la moo kiliŋ ne ti. Hani a tara i be mutoo le kono, i be call ke la le, i ye a fo ko ɲiŋ ne keta n na. Bari ko, comme i ka moolu maŋ jiki la teŋ, wo le ye a tinna itelu fanaŋ ko mbatoo i taa, niŋ i taata ɲinindiroo, niŋ meŋ fintita jee, then i si muru naŋ i ye a fo saatee moolu ye ko ɲiŋ ne keta. So, jamaa bi jee niŋ moolu ka taa niŋ ɲiŋ kooma siloo la, i ka moo soto meŋ ka kuwolu coordinate, wala meŋ ka kuwolu daa kafundi i ye ɲoo ma, doolu ka a kumandi agentoo la. A fo ɲiŋ na karoo ɲiŋ na, agentoo miŋ ye a loŋ ko wo le ye siloo dii i la, wala i bulata wo le la kuluŋo la puru ka i samba, wo ye muŋ ne fo? So, moo le faŋo je noo, n maŋ agentoo je noo, because meŋ keta, kee doo bi jee, ate diŋ fula le be kuluŋ kono. Comme i ka carpenter le mu. Okay. A ko ate wulita le somandaa, comme a niŋ a fanaŋ ka taa dookuwo la a niŋ a diŋolu. Comme meŋ ka soto a buka family ɲiŋ sustain noo. So, a la musoo le wulita ka daasaamoo samba dindiŋolu la, a ye bundaa konkoŋ, a dinkee doo maŋ i danku, a taata bundaa doo konkoŋ, wo fanaŋ maŋ i danku. So, a la neighbor, a siiɲoo musoo, wo ko a ye ko, nte diŋo bulata kuluŋ kono le, ŋa a kalamuta, a si ke noo i fanaŋ diŋo bi jee, wo time wo la, wo faŋo ko n ye ko, nte taama kaŋ na doroŋ, bari a ka munta le n na mooyaa maŋ tara jee. So, niŋ a bota wo karoo ɲiŋ na, alkaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le be Gunjur, a fanaŋ kumata i la, a ye muŋ ne fo i ye meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo la? A ye meŋ fo wo le mu ko, hani a tara moo kiliŋ ne filita i la saatewo kono, wo mu suula kuu baa le ti, sako moo meŋ taata fo moo 14 ɲoŋ. Anduŋ musoolu be i kono le, so Gunjur moo 39 le be jee, aniŋ sunkutu kiliŋ. Ŋa meŋ moo sunkutoo fanaŋ faamaa banta le, so a baamaa le be jee, so ate le be a la family take care kaŋ daal. So bari a ye meŋ fo n ye saayiŋ, ka bo saayiŋ na ko de i be intelligence le soto la badaa la, meŋ ŋa a loŋ ko a be korosiroo ke la, niŋ fondinkewolu ko i be bula la kuluŋ na ka taa doroŋ, i si itelu inform so that i ye siloo ɲiŋ baayi, because ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ŋa a loŋ ko it's very risky. Ok, silaŋo warata baake le. Niŋ m bota wo karoo ɲiŋ na, a ka munta ministry bundaa meŋ ka jiiberoo ke dindiŋolu niŋ musoolu la kuwo la, i ye press release bondi le, koomanta nuŋ ka a fo i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko itelu maŋ tara ka a yitandi alifaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le la dindiŋolu faata, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko i booroo le miŋ meŋ maŋ beteyaa, ka a fo i be wolu la compensate kaŋ ne, walla i be i jusoo ɲabu kaŋ ne. Saŋa kontondirilaŋo i ye wo dammaa le dii i la. Bari i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i maŋ tara ka i la dindiŋolu ɲiŋ ka a fo i ka i niyo le joo. I ko alifaa doolu bi jee mennu la dindiŋo faata ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, kodoo ɲiŋ i ko i balanta le ka a muta. I be kibaaroo ɲiŋ be bula kaŋ a nooma baake le. Muŋ ne ye a tinna wo alifaalu ɲiŋ i maŋ soŋ ka ɲiŋ kodoo muta? So i ka meŋ fo wo le mu kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta, mansakundaa faŋ moo maŋ futa itolu ma. Anduŋ meŋ keta doroŋ i ye kodoo le kafu ɲoo ma, 20,000 dollars. Puru ka, wo mu almost a million dollars or so, ka a dii ɲiŋ moolu la mennu ye a loŋ ko i diŋolu tuta ɲiŋ fenkoo kono. Bari i ka meŋ fo kodoo te niyo joo noo la. So meŋ mu i ɲanta ka mennu ye a loŋ ko wolu le ye a tinna ɲiŋ booroolu naata jaŋ, wolu le, i ɲanta ka wolu le samba luwaa ɲaatiliŋo la. Because niŋ i ye kodoo faŋo talaa niŋ moolu teema, moo woo moo be wuli 14 le soto la aniŋ domandiŋ. So i ye a je le ko itelu faŋ ko that is an insult to them. Comme nendiroo le wo mu itelu ye. Exactly. So it's not about kodoo ɲiŋ, but it's about justice, so that siniŋ niŋ ɲiŋ kuu siifaa lafita ke la, o sooma moo te ɲiŋ boori siifaa naati la bankoo kaŋ meŋ ŋa a loŋ ko a be dindiŋolu mantoora la. Bari a ka munta le, itelu ye meŋ fo, niŋ i ye kodoo naati doroŋ puru ka a dii i la, ka a fo i ko doroŋ, ali kodoo fele, comme i ko itelu maŋ suula kodoo, i lafita meŋ na, i lafita justice le la, puru sooma koteŋ ke such thing would not happen in the Gambia. So, fo i la mansakundaa la moolu faŋo le wulita ka kodoo samba i la suwolu kono, walla i ye kiliŋ kiliŋ kumandi i la puru ka kodoo ɲiŋ dii i la? Niŋ meŋ diyaamuta, a ye meŋ fo n ye, a ko i ka i kumandi dulaa le to, i ye cekoo sika, i ye a dii i la. Because doo ye a fo n ye, ate be taliŋ na, a ko i ye a la musoo le call. A la musoo taata jee. So, kabiriŋ i ye cekoo dii a la, wo ko a ye ko nte te ɲiŋ muta noo la, fo ŋa n keemaa call. So, a ye a keemaa kumandi wariŋ, wo le ko a ye ko kana ɲiŋ cekoo muta. Doo fanaŋ be Tanji, wo fanaŋ the same thing, wo fanaŋ ko i ye a kumandi le, but he cannot accept this because ate le mu, i si a fo noo moo ti meŋ ka diyaamu niŋ family tooyaa la. So i lafita meŋ na doroŋ, i ye busoo laa moolu kaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le sunta ɲiŋ saayaa la. So, a ka munta mansakundaa la karoo la, itelu ka meŋ fo wo le mu, itelu maŋ tara ka ɲiŋ niyo joo. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be saŋa kontoŋ kaŋ ne ɲiŋ mantooroo miŋ ye a loŋ ko wo le laata i kaŋ. So i maŋ a je ko a jarita ka muta le, itelu alifaalu ɲiŋ? Haa, so, wo le mu, because mansakundaa ko le ko condolences. Bari i ye a loŋ, moolu ye a into comme saŋa kontondaŋo. I ye a loŋ Angale, when you look at compensation and condolences, these are, ɲiŋ mu kuu fula ti mennu ye a loŋ ko i farata le. Bari doolu ye a je ɲaameŋ, itelu maŋ a je comme saŋa kontondaŋo le, itelu ye a je le comme ka niyo joo le mu. Wo le mu moo jamaa fanaŋ. Bari ŋa a miira meŋ fanaŋ ŋa kuwo ɲiŋ koleyandi i bulu. Because Medicine Control Agency meŋ fintita last week ka a fo ko haa, ɲiŋ dindiŋolu faŋo, doolu, hani doolu mennu ye a loŋ ko i ye booroo miŋ, booroo moolu faa. Doolu fanaŋ bi jee i faata le because of bacteria meŋ be jiyo kono. Wo le faŋo ye ɲiŋ alifaalu kamfandi, comme i ye ɲiŋ kodoo faŋo, i ɲoorota a la, fo i maŋ suula a la. All right, a baraka baake, a baraka baake, Omar Wali, m be diyaamu kaŋ wo le ye meŋ ye a loŋ ko a ka kibaaroo taa BBC tooyaa la bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ, wala m be a ɲininkaa kaŋ meŋ na, wo le mu i ko fondinkewolu miŋ ye a loŋ ko seruŋ saŋo, ɲiŋ karoo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, i ye bankoo bula ka taa banta, i lafita ka taa banta la bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ka taa Canary Islands, Spain bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta de, i ko, hani saayiŋ i la alifaalu, i be i la kibaaroo ɲiŋ, i maŋ a soto, i la alihaaloo ɲiŋ a be laariŋ ɲaadii le. Niŋ a bota wo la, a ka meŋ fo wo le mu mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le mu alifaalu ti mennu na dindiŋolu ko i ye booroo le miŋ, meŋ maŋ beteyaa, meŋ sababuta i la saayaa la. Mansakundaa ko i be saŋa kontoŋ kaŋ ne, bari ko alifaa doolu bi jee, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kodoo ɲiŋ i be ɲoori kaŋ a la le, wala i maŋ soŋ ka a taa. Manneh wo le ye a safee, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na i ko Sidi Cham meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem chairman ti Coalition of Progressive Gambia. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo Voice newspaper ye, ka a fo i ko de a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲaato taa maŋ soto a kuwo ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ kacaalu miŋ ye a loŋ ko faŋ Supreme Islamic Council, meŋ mu diina buŋo ti bankoo ɲiŋ kaŋ, i be tambi kaŋ a ɲaato, ka a fo de ɲinnu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko balambaayaa i lafita meŋ ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a baayi, i ye a yitandi. I ko i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ balambaayaa miŋ ye a loŋ ko a ka munta a diyaamoo be siyaariŋ baake bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ko i be a ke la November karoo tili 11, n be ɲiŋ arijuma naa la, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko ɲiŋ teneŋ tambilaa, kata kuwolu be keriŋ baake, puru ka a je ko de, ɲiŋ balambaayaa miŋ ye a loŋ ko Coalition of Progressive Gambia lafita ka a ke, i ye a baayi, i ye a yitandi. Mennu ye a loŋ ko wolu le be kacaa ɲiŋ kuntonkayaa kaŋ, wo lem Supreme Islamic Council ti, Gambia Police Force, National Intelligence Agency, meŋ ye a loŋ ko wo lem NIA ti, waraŋ saayiŋ i ka i kumandi SIS la, Interpol miŋ ye a loŋ ko be polisolu le koto, aniŋ fanaŋ Network for Peace Advocate, mennu ye a loŋ ko wolu be looriŋ ka kayiroo yitandi, wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye i daa bula ɲiŋ kacaa ɲiŋ to, kafoo ɲiŋ puru ka a fo i ye balambaayaa miŋ ye a loŋ ko i lafita wo le ke la, i ye a baayi, i ye a yitandi. Bari wo bee ɲaama de, i ko i la siirantiyo ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kacaa miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko yuruwaa maŋ soto a kuwo ɲiŋ to, anduŋ wo ɲaama faŋ, itelu ye luŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le londi, ko i be balambaayaa ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, a be sutiyaa kaŋ ne, i ye a yitandi. Sidi Cham kabiriŋ a be a fo kaŋ Voice ye waatoo meŋ na, a ko i be a tara la ko de, na teneŋ luŋ kacaa miŋ ye a loŋ ko niŋ mennu ye buloo soto a kuwo ɲiŋ to, niŋ i be kacaa la waatoo meŋ na, wolu ye meŋ fo n ɲe wo le ɲiŋ balambaayaa ɲiŋ ŋa a sawundi, waraŋ tuma ŋa a baayi a yitandi. Bari a ko itelu la kafoo, meŋ mu Coalition of Progressive Gambia ti, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i le tara la le, i balanta a kuwo ɲiŋ na a yitandi. The stakeholders have also promised to facilitate dialogue. Ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko niŋ wolu le be kacaa kaŋ, i ye a fo ntelu ye le de, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be siloo walaŋ na puru kacaa ye duŋ niŋ mansakundaa teema, i la bundaalu meŋ joko, ministiri bundaa meŋ ka jiibeeroo ke julayaa niŋ safaaroo la karoo la, ministiri bundaa meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la, ministiri bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le marata bankoo la kono kono tankoo la, puru ka a je ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko n be keŋolu meŋ kaniŋ kaŋ, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa si a taamandi a yitandi. Bari a ko wo bee ɲaama faŋ, i be a tara la ko de ɲiŋ stakeholdersolu, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le ye buloo soto, i niŋ wolu le be kacaa kaŋ teŋ, ɲinnu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ i maŋ kambeŋo soto noo kumoolu to miŋ ye a loŋ ko faŋ i be wolu le kacaa kaŋ a yitandi. Bari a ko wolu lafita le puru itelu ye i la balambaayaa ɲiŋ i ye a baayi. Bari itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be kaŋo meŋ ɲiniŋ kaŋ wo le, mansakundaa be meŋ kaniŋ kaŋ i bulu, mansakundaa ye a taamandi a yitandi. What we told them is simple. Ŋa meŋ fo i ye a sooneyaata baake. Puru ka a je ntelu ɲiŋ balambaayaa, ŋa a baayi wo le, n be meŋ kaniŋ kaŋ mansakundaa bulu, i ye a timmandi. Niŋ a tara nuŋ ko i maŋ a timmandi, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ntelu la balambaayaa maŋ taa baayi la a yitandi. Anduŋ n ka meŋ kaniŋ wo le, mansakundaa ye bankudiŋolu la baluuɲaa, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye loo dulaa taa jee i ye a ɲiiɲandi. Chairman Sidi Cham, miŋ ye a loŋ ko wo le be Coalition of Progressive Gambia, ate be a yitandi kaŋ. Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko de, kuwo kiliŋ dammaa, wo le si ɲiŋ balambaayaa ɲiŋ a si a baayi noo. Wo le Gambia la mansakundaa, i la kuntiyoo meŋ mu President Adama Barrow ti, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye finti naŋ, ka a yitandi ko de, i be meŋ kaniŋ kaŋ a bulu, a be a ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be a jaara la le a yitandi. We want the government to immediately make a thorough investigation. N be lafiriŋ mansakundaa, a tariyaata ɲaameŋ, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kuwo ɲiŋ i ye a kisikisi baake. Meŋ be dendiŋ ɲiŋ dindiŋolu la saayaa la, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko dindiŋ 70 faata bankoo ɲiŋ kaŋ. Meŋ ye i faa wo lem, i ko kiiloo le lanjuuroo soto, i ko i ye booroo le miŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, i ye a yitandi. I ko i be lafiriŋ mansakundaa, TRRC la recommendation lo, walla i la suuteeroo le, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a taamandi, a tariyaata ɲaameŋ i ye a yitandi. I ko i be lafiriŋ mansakundaa, feŋolu la daa kafoo meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a arrêté, i ye feŋolu daa talaa bankudiŋolu ye, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, the mediators have promised to open a door. Mennu ye a loŋ ko wolu le be kacaa kaŋ ntelu niŋ mansakundaa teema, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i be kacaa daa yelendi la ntelu niŋ ministiri bundaa teema, meŋ ka jiibeeroo ke julayaa niŋ safaaroo la karoo la, meŋ be dendiŋ a la ɲiŋ feŋolu daa la kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ. I ye a fo n ɲe fanaŋ, ministiri bundaa meŋ ka jiibeeroo ke tiliŋo la karoo la, i be kacaa daa yele la n niŋ i teema, meŋ be dendiŋ TRRC la suuteeroolu la, puru ka a taamandi. I ye a fo n ɲe fanaŋ ministiri bundaa meŋ ka jiibeeroo ke bankoo la kono kono tankoo la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta n niŋ wolu be kacaa la, puru ka a je ate ɲiŋ balambaayaa lafita meŋ ke la bankoo dinkiraa bee to, a ye baayi i ye a yitandi. Arguing that considering the time available for the protest, i be a tara la waatoo miŋ ye a loŋ ko wo le tuta puru ɲiŋ balambaayaa ye ke bankoo ɲiŋ kaŋ, a sutiyaata baake. Ɲiŋ ne ye a saabu itelu balanta ko i be bundaa yele la, kacaa ye duŋ itelu niŋ ɲiŋ bundaalu bee teema. I ko waatoo meŋ tuta a maŋ siyaa baake koteŋ, wo ɲaama faŋ i te lafi la ka ɲinnu bee beŋ ɲooyaa puru i niŋ i ye kacaa i ye a yitandi. Itelu ye meŋ fo i ye wo le, Gambia la mansakundaa, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara i be soobeeyaariŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, itelu be meŋ kaniŋ kaŋ i bulu, i ye wo jaara a yitandi. I be a jaara la ɲaameŋ itelu be a fo kaŋ, i ko wolu ye finti naŋ, i ye press release ke miŋ ye a loŋ ko ka kuma jamaa ye, ka a fo i ye ko de ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko feere kaari niŋ feere kaari, wo le be ntelu bulu, puru ŋa a je ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be ali la ɲiŋ waatoolu, ali la ɲiŋ kumoolu miŋ ye a loŋ ko ali be wolu le kaniŋ kaŋ ntelu bulu, m be i jaara la ɲiŋ tuma kaari i ye a yitandi. If the government fail to do, niŋ a tara mansakundaa keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i balanta puru ka finti, ka ka diyaamu ntelu ye, n be ɲiŋ meŋ kaniŋ kaŋ i bulu, ka waatoo dii n na ko waati jumaa le i be a jaara la, janniŋ aramisa luŋo, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n na bankoo, n na kafudiŋo be bankoo dinkiraa wo dinkiraa to, n be i kumandi la le, ka a fo i ye ali naa ŋa balambaayaa ke, ati jamanoo be a yitandi kaŋ. Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, our doors are still open. N na bundaalu be yeleriŋ ne hani saayiŋ de, puru ka a je n niŋ mansakundaa ye kacaa, n niŋ kafu koteŋolu ye kacaa, janniŋ luŋo miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le londi, meŋ mu aramisa luŋo ti, puru janniŋ a be sii la, kacaa ye duŋ n niŋ i teema a yitandi. Niŋ aramisoo bota a la, kacaa maŋ ke, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntelu be finti la le, kayira balambaayaa meŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi peaceful protest la, n be a ke la bankoo ɲiŋ kaŋ ne a yitandi. A ko bayiri ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko bataa meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, a maŋ moo kaari. Wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ɲiŋ case ɲiŋ walla ɲiŋ alihaaloo meŋ be laariŋ bankoo ɲiŋ kaŋ saayiŋ teŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta puru i ye i daa bula ɲiŋ protest ɲiŋ kono, walla balambaayaa kono, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata le. Moolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara diina kiliŋ, haa, fo ali la kuwolu maŋ tara ɲoo kono, ali maŋ tara political party kiliŋ, a ko wo maŋ ɲaŋ ka a tinna i ye a fo i daa te jee a yitandi. Chairman Cham, ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, he continued to call on its members and the supporters of the Coalition of Progressive Gambians to be vigilant. A ye i kumandi ka a fo i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ke hakkili tuulaa ti. Anduŋ tumoo bee la, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be meŋ kaniŋ kaŋ, i ye loo a kaŋ de, fo janniŋ mansakundaa be i la haajoo jaara la a yitandi. Ate be a la kumoo bambandi kaŋ waatoo meŋ na, a ko saayiŋ de, i be a fere la kacaalu mennu be keriŋ itelu niŋ mansakundaa teema, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko yiriwaa kuu maŋ soto jee, wo leŋ ko nuŋ to, i be looriŋ meŋ kaŋ, hani bii i be looriŋ wo le kaŋ. Niŋ mansakundaa maŋ i la haajoo jaara, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye permitoo soto, i maŋ a soto, i be i la balambaayaa ke la bankoo kaŋ ne ate ye a yitandi. Hani bii doroŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ, a ko this is a peaceful protest. Ɲiŋ mu balambaayaa le ti miŋ ye a loŋ ko n be a ke la kayiroo kono le la. Wo ɲaama faŋ n maŋ tara ka a ke ka fitinoo ke bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. Anduŋ a ko wo ɲaama puru ka mansakundaa kontiboo, mansakundaa ye i danku bankudiŋolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le kummaayaata jee, wo leŋ ka a je ko de, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko balambaayaa be wo le kono a yitandi. As Gambians, we don't need a permit to stage a peaceful protest. Ntelu mu bankudiŋolu le ti, n maŋ suula permitoo la puru ka balambaayaa ke bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko n be a ke la niŋ kayiroo la a yitandi. Ɲiŋ ɲaama a ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko permitoo de, i ye a apply le walla i ye a ɲini poliisoolu bulu le. Siiɲaa jamaa le bi jee, poliisoolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i bali a yitandi. We will go ahead. Ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n na balambaayaa n be a ke la bankoo ɲiŋ kaŋ ne le, anduŋ ŋa permitoo soto wo, n maŋ a soto wo, n mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n be a ke la le, anduŋ n be a ke la niŋ kayiroo kono le la, Sidi Cham ye a yitandi. A ko by Thursday, aramisa luŋo de, if government comes out, niŋ a tara nuŋ ko mansakundaa, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i fintita naŋ puru ka a je ka diyaamu ɲiŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa kumoolu miŋ ye a loŋ ko n be wolu le ɲini kaŋ i bulu, i ko i be a jaara la. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko balambaayaa ɲiŋ n be a baayi la le. Bari niŋ a tara mansakundaa maŋ finti, janniŋ aramisoo ŋa luŋo meŋ londi, puru ka ɲiŋ alihaaloolu ɲiŋ ke danteyi, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n bi taa le de, n na balambaayaa n be a ke la le a yitandi. A ko mansakundaa ɲanta a fo la i ye waati jumaa lem ɲiŋ saayaa miŋ ye a loŋ ko dindiŋolu la, a laata dindiŋolu kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i be a jaara noo la ɲaameŋ, walla i be a kuwo ɲiŋ kisikisi noo la ɲaameŋ. Tariyaa kono, mansakundaa ye a fo i ye waati jumaa le i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko TRRC la suuteeroolu, i be a taamandi la. Mansakundaa ye a fo i ye feŋolu daa i be a jindi la ɲaameŋ. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta mansakundaa niŋ i ye wo ke, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara i boyita, ŋa ɲiŋ meŋ fo ali ye teŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ wolu ke, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be i la balambaayaa ke la le a yitandi. If it still fails to come out, niŋ a tara mansakundaa boyita hani saayiŋ ka finti naŋ, ka a fo ntelu ye, aniŋ fanaŋ puru ka a fo i ye, ɲiŋ mu kuu le ti, ka a fo n ye, i be ɲiŋ na suutoolu i be i jaara la ɲaameŋ. Ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n be balambaayaa kumandi la bankoo bee kaŋ, tubaaboolu ka meŋ kumandi nationwide protest la. Arijuma luŋo November karoo tili 11, meŋ ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono, Sidi Cham ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, sirantiyo miŋ ye a loŋ ko wo le be Coalition of Progressive Gambia, meŋ mu Sidi Cham ti, a ye ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ate ɲiŋ kibaari talaa la, ka a fo i ye ko de, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ i la bundaalu be yeleriŋ, i niŋ moo koteŋolu ka kacaa fo janniŋ aramisa luŋo a yitandi. Bari a ko niŋ aramisoo bota a la, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be i la bundaa soroŋ na le, kacaa maŋ taa tara la jee, November karoo tili 11, meŋ mu arijuma luŋo ti, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la kafudiŋolu aniŋ i la kanuntewolu, i be i kumandi la le ka a fo i ye balambaayaa ke bankoo bee kaŋ, meŋ mu nationwide protest, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko November 11, November karoo tili 11, meŋ lafita balambaayaa ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ko kacaalu be keriŋ ne, bari hani saayiŋ yiriwaa kuu maŋ soto ɲiŋ kacaalu ɲiŋ kono, bayiri i ko wolu ka meŋ fo itelu ye, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ soŋ wo la de. Hani bii i be looriŋ i la loodulaa to, ko arijumoo itelu be finti la le, niŋ a tara nuŋ ko i be meŋ fo kaŋ mansakundaa ye i maŋ a jaara. Civilians killed, 10 PIU personnel injured in car crash. Lamin Cham wo le ye a safee Standard newspaper, i ko driver aniŋ moo koteŋo, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i faata. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko itelu la motoo niŋ Police Intervention Unit moo jamaa ka i kumandi paaraalu la, i la motoo seyinta nuŋ ɲoo la Teneŋ luŋo ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ meŋ ye a loŋ ko kuntiyoo le mu a ti wala alfaa le mu a ti, police kundaa to meŋ ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ Mansakonkoŋ tundoo ɲiŋ kaŋ meŋ mu Lower River Region ti. I ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a sabatindi ko ate ɲiŋ accident o ɲiŋ, a keta daameŋ wo le Jifin saatewo to, i ye a yitandi. I ko ite be a fo kaŋ waatoo meŋ na, Standard ko itelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ a sabatindi noo muŋ ne faŋ sababuta ate ɲiŋ accident o ɲiŋ na, i ye a yitandi. Bari meŋ ka diyaamu polisoolu tooyaa la, Binta Njie Jatta, i ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a sabatindi ko ate ɲiŋ accident o ɲiŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a keta le, a yitandi. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be moto doo ɲiŋ kono, meŋ maŋ ke paanaalu la moto ti, wolu le moolu ti meŋ ye a loŋ ko i niyo tuta a kuwo ɲiŋ to, a yitandi. Bari wo bee ɲaama, a ko meŋ bi taa siyaa la paanaa 10 ti, wolu keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye baramoo soto a kuwo ɲiŋ to. Moo naani bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu mu paanaalu le ti, wolu ye barama saŋara soto a kuwo ɲiŋ to, anduŋ i ye wolu samba daameŋ wo le Ndemban Clinic ti, a yitandi. Moo wooroolu meŋ ye a loŋ ko wolu tuta, wolu ye baramoo meŋ soto, a maŋ saŋara baake, i ye wolu jaara le, i ye wolu bula, a yitandi. Bari a ko wo bee ɲaama, ɲiŋ naata naŋ ne, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ko paanaalu be taama kaŋ ne, i bi taa kaŋ haajoo doo le topatoo kaŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko moo fula bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu faata le de. 10 bi jee meŋ ye a loŋ ko i ko wolu baramata le. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko paanaalu la motoo aniŋ moo koteŋo, ayiwa, aniŋ moo doo la motoo bi jee meŋ ye a loŋ ko i seyinta nuŋ ɲoo la, meŋ naata naa sababu, a ka munta ate ɲiŋ moo fula la saayaa la a kuwo ɲiŋ to. I ko paanaalu moo 10 ne wo ti, bari wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i baramata le dammaa. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta hani bii ŋa tu ate ɲiŋ Standard newspaper bala meŋ ye a loŋ ko wo le be n bulu saayiŋ tenteŋ, a ko meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Gambian appear in German court for killing fellow Gambian. Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper, i ko i be a tara la ko le Gambia diŋo le meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ German bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko polisoolu ye a muta, i ye a fintindi kiitii buŋo ɲaatiliŋo la, kabiriŋ i ye a tuumi ko a mooɲoo Gambianoo, meŋ ye a loŋ ko siyo be sanji 25. I ko a ye wo le soo nuŋ muroo la, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko sonkoo dunta a niŋ wo teema, German la city doo meŋ ye a loŋ ko wo le Stuttgart, i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ alihaaloo ɲiŋ a keta ɲiŋ weekend tambidaa la. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta refugee kampoo doo to, meŋ be ate ɲiŋ saatewo ɲiŋ kono, i ye a yitandi. I ko meŋ ye a loŋ ko i sobita ko wo le ye ɲiŋ fondinkewo ɲiŋ faa, ate siyo be sanji 26 le. I ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a be German polisoolu la maroo kono le, i ye a yitandi. Kibaaroo meŋ ye a loŋ ko wo le bota ate ɲiŋ German la prosecutor bulu, mennu ka kiitindiroo ke Stuttgart, aniŋ polisoolu la kundaa baa meŋ ye a loŋ ko wo le bi jee, wo le ye ɲiŋ ne yitandi. I ko ate ɲiŋ sanji 25, meŋ ti fondinkewo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le faa, barama saŋara a ye wo le soto. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ye a soo nuŋ muroo la, a be sabatiriŋ dinkiraa meŋ to, ɲiŋ dimaasi tambilaa, November karoo tili 6, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. I ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ i futata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a ko i ye a soo daameŋ, a ka munta taajaŋ naajaŋ maŋ ke jee de. Ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a faata wo le to, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, ɲiŋ sanji 26 kambaanoo meŋ ye a loŋ ko wo le ye ate faa, i ko wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko polisoolu ye ate muta le, bayiri i sobita ate le la ko ate le ye ɲiŋ maaɲaa ke, i ye a yitandi. I ko a kuwo ɲiŋ a keta soomandaa talaŋ seyi, kabiriŋ a tambita miniti 13, i la dinkiraa to meŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ wo le to, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko polisoolu ye kumandiroo soto i la hataajitoo layinoo to, aniŋ fanaŋ polisoolu la control center, mennu marata kuwolu la jee, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko ka i kalamutandi, ka a fo ɲiŋ alihaaloo le be laariŋ ate ɲiŋ Stuttgart la kampoo doo to meŋ ye a loŋ ko refugee le bi jee, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i futata jee, ɲiŋ sanji 25 fondinkewo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le faa, i ye a tara a be laariŋ buŋo ɲiŋ kono, yeloo bota a bala fenteke, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye jiibeeroo ke, kata kuwolu keta jee domandiŋ ke, bari hani wo bee de, a ye baramoo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto, a la saŋaroo ye a tinna, i lafita ka a niyo kanandi, bari a niyo maŋ kana noo, i ye a yitandi. I ko kiisitiri foloolu ye meŋ yitandi wo le, ate ɲiŋ moo meŋ ye a loŋ ko i sobita wo le la, meŋ fanaŋ mu Gambia diŋo le ti, a siyo be sanji 26. I ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye a tuumi ko, kabiriŋ a ye ɲiŋ maaɲaa ke, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a yeemanta le domandiŋ, i ye a yitandi. Bari talaŋ 9 waatoo, i ko a keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko a fintita polisoolu kaŋ, ka a fo i ye ko de ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ a mooɲoo kaŋo seleta ɲoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo siyo be sanji 25, a naata naa wo soo, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ ɲaama le polisoolu naata siloo taa, ka ate faŋo muta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, polisoolu la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka kiisitiroo ke kuruŋolu la. German jee keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a la kuwo daamuta ka a kisikisi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ka background check ke, ka jiibeeroo ke ate ɲiŋ kewo ɲiŋ, a la keeɲaa ɲiŋ na wala a kooma ɲiŋ na. Anduŋ ɲiŋ bee ɲaama, i ko kiisitiroo ɲiŋ be tenteŋ kaŋ ne, anduŋ a juloo be kontindiŋ a la karoo ɲiŋ na, i ye a yitandi. Bari i ko wo bee ɲaama de, ate ɲiŋ sobi moo, meŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 26, i ko ate ye a mooɲoo faa, wo fanaŋ mu Gambia diŋo le ti, meŋ be sanji 25, i ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a fintindi kiitii buŋo ɲaatiliŋo la, ɲiŋ teneŋ tambilaa, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le Gambia diŋo meŋ ye a mooɲoo faa German, i ko i ye ate fintindi kiitii buŋo ɲaatiliŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo le be wo bankoo ɲiŋ kaŋ German jee. Ŋa Ŋa taa Upper River Region miŋ ye a loŋ ko wo lem Basse tundoo kaŋ ti, Foroyaa News Paper la kibaari taalaa bi jee Lamin Fati, niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ soomandaa, m be kibaaroolu soto kaŋ wo maafaŋo la ko sanduula saatewo doo i ka meŋ kumandi Saaren Jankundiŋ. I ko jee mu dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko ka moo doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko a ye a faŋo faa wo saatewo ɲiŋ to, wuloo kono jee. Bari saayiŋ teŋ, a ka muŋ de ko i be baturoo la poliisoolu la de, puru i ye futa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari ŋa diyaamu Lamin Fati ye, meŋ ka kibaaroo taa Foroyaa News Paper ye, wo tundoo kaŋ meŋ mu Basse ti, niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Lamin, i be live King FM Radio 94.7. A baraka Ibrahima. Very good. Ka munta kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le soto, i ye yitandiroo ke ko moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋo faa sanduula saatewo to, i ka meŋ kumandi Saaren Jankundiŋ na. Jumaa le ɲiŋ kewo ɲiŋ ti aniŋ muŋ ne ye a tinna a ye a faŋo faa? Ok, i ye a fo ɲaameŋ, soomandaa ɲiŋ ne kibaaroo ɲiŋ kintita. Bari a tara n janfata jee le domaŋ, bari ŋa kontaakoo ke le, ŋa kuwo ɲiŋ nooma, ŋa a tara ko miŋ keta i ka a fo a ye le One Tijan Bah, a be tara sanji 25 maafaŋ na a la siyo, bari komi moo loŋ meŋ ye a loŋ ko a la hakkiloo le maŋ kendeyaa baake. Ok. Saataa ɲiŋ biriŋ ŋa a la kuwo kisili, a ko saataa ɲiŋ ye a maa biriŋ 2017 maafaŋ na, duŋ wo tumoo a maŋ kendeyaa baake. Yoo, bari kunuŋ ne a be a funtita suwo kono. I ɲaa a maŋ a je, biriŋ a funtita a maŋ muru naŋ, i ye a ɲini i maŋ a je, suutoo ɲiŋ na, wo ɲiŋ soomandaa i taata a tara a be haŋ na wuloo kono, a faŋ ne juloo bula faŋ kaŋ na, ka a faŋ doo wuloo kono. I ye a tara a be faariŋ le. So fo ɲiŋ siifaa le keta wo saatewo ɲiŋ to, fo ɲiŋ ne siiɲaa foloo ti ɲiŋ alhaala siifaa keta jee? Well, nte la londoo to, aniŋ komi ŋa meŋ diyaamuta, i ye meŋ fo n ye wo le mu ɲiŋ ti ko, i te ɲiŋ ke la wo maafaŋ na, ɲiŋ ne mu foloo ti, i ɲaa ye meŋ je wo saatoo to, puru ɲiŋ siifaa ye ke. Bari komi, bayiri sondomoo maŋ kendeyaa, moo si kuwo bee miira noo a ma le. So, alifaalu la ali state ɲiŋ a be ɲaadii le, kabiriŋ ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ fintita? Komi daal, a ye kijoo ke, because during 2017, i ye a loŋ ko a maŋ kendeyaa, bari bituŋ komi a maŋ maamunu funtindi meŋ ye a loŋ ko komi a si wo action siifaalu ke noo. So, biriŋ i taata naŋ a wo je, a ye barandi le, komi kuwo ɲiŋ ye barandi le daal, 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 i be down daal. So, a ka munta i ye a yitandi ko i ka poliisoolu le batu nuŋ wo dulaa ɲiŋ to, bari a ka munta moolu bi taa kaŋ nuŋ jee le ka jiibeeroo ke alihaaloo ɲiŋ be ɲaameŋ? Haa, but poliisoolu, Diyaabugu le, they are very under Diyaabugu le. Ŋa jee faŋ try le, ŋa SO contact le, but a maŋ a la telefonoo taa noo, komi i ka a ɲininkaa noo poliisoolu la side la, bari a maŋ a la telefonoo taa. Yoo, bari niŋ a ye meŋ diyaamuta ground to, wo ye a yitandi n na le ka a fo ko moolu be laariŋ kaŋ. Ok, niŋ a bota wo karoo ɲiŋ na, moolu meŋ be Basse, i ka muŋ ne fo Basse la birijoo ɲiŋ na kuwo la saayiŋ teŋ, muŋ ne mu problemoo ti? Wo fanaŋ kuwo ɲiŋ starta kabiriŋ kunuŋ, kunuŋ ne, because waatoo tambita, ŋa a miira, 3 to 6 months, or saafo 4 months siisaaŋ, i ye pulling buutoo loo le Sinabaa ɲiŋ kaŋ nuŋ jee. Moo be a expecting ka a fo ko i be naa kanindiroo ke la nuŋ jee. Bari pulling buutoo ɲiŋ meeta looriŋ nuŋ jee. Bari ɲiŋ tili saboo kono i starta ka a decorate, i ye a bee dadaa ka a beteyandi ka boholoo ke area ɲiŋ na jee. So, moolu ye a jiki ko kodi kaniŋ ne be naa jee. Bari a maŋ naa, bari kunuŋ i ye kodi kaniŋ start jee kunuŋ. Yoo, komi daal, komi a ye moolu barandi daal, a diyaamoo siyaata baake, diisoolu faŋ doroŋ ko niŋ meŋ be communication o, niŋ ŋa tara jee to, moto tiyolu ka naa le, doolu bi jee faŋ ka balaŋ, i naata loo birikewolu la, ka moolu dundi jee le, doolu bi jee ka taa niŋ suuna, i ye taa kono to, because i ye tariff meŋ dii i la, tariffoo, m buloo laata i la tariffoo ma le, i ye meŋ dii jee puru moo ye a loŋ ko i be a dii la moto tiyolu la, moto tiyolu be kari meŋ joo la. No, m buloo laata wo tariffoo faŋ kaŋ ne saayiŋ teŋ. I ye a landi naŋ. So, a ka munta, i la kodoo le ɲanta ka joo, wala niŋ i be sele la birijoo ɲiŋ to, aniŋ niŋ i be jii kaŋ. Fo niŋ i ko i buloo laata tariffoo ɲiŋ kaŋ, fo tariffoo ɲiŋ, a sikata baake le, wala a hayita baake le, wala ye a saabu driverolu maŋ lafi ka a joo? A hayita le driverolu te, because i ko moto ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko, komi taxi domandiŋ ɲiŋ ka taa, i ko wolu, maybe moo naani, moo luulu ɲolu ka taa fo moo wooro ɲolu, ko wolu be ka 50 le joo la puru ka taa niŋ naa, 50, niŋ i be taa ko sa 50 joo, naatoo fanaŋ wo loŋ. So, wo maŋ diyaa moolu ye daal. I naata naa, i ko ɲiŋ jipoolu mennu ye a loŋ ko four wheeler lemu, wolu i ko dalasi 100 lemu, niŋ i be sele la birijoo ɲiŋ kaŋ. Minibusoolu i ko 150, wolu be wo le joo la. Aniŋ fanaŋ busoolu i ko wolu be 200 le joo la. Then ɲiŋ truckoolu mennu ye a loŋ ko fonkoolu lemu, wolu be 300 le joo la. Aniŋ truckoolu mennu ye a loŋ trailer soto, wolu be 800 le joo la, wo le mu dalasi 800. So, ɲiŋ dulaa to i la tariffoo be laariŋ teŋ ne, ɲiŋ tariffoo le funtindi. Bari teŋ foloo ɲiŋ somandaa ŋa kibaaroo meŋ soto jee, ɲiŋ moolu be fenkeriŋ ne jee daal, doolu be balaŋ kaŋ kuwo ɲiŋ na le teŋ foloo, driverolu be manta comfortable kuwo ɲiŋ na. So, doolu bi jee ka naa le, i pass ɲiŋ wo dulaa to doroŋ i ye cross i ye taa. So, muŋ ne mu difference ti, bayiri ŋa a loŋ ko ferryoo le be nuŋ jee koomanto, fo ferryoo ɲiŋ i ka jelu le joo nuŋ wo to? Yeah, niŋ i ye a juubee teriyo, because a depend-ta le, bari ŋa a loŋ ko a niŋ teriyo la taarikoo te janfa la ɲoo la baake baake. Niŋ a tara faŋ teriyo, ɲiŋ faŋ taarikoo si dii teriyo duuma domandiŋ. Nte faŋ, a si dii noo teriyo la taarikoo duuma domandiŋ. Bari komi niŋ kuwo niŋ a ye moolu barandi, so, foloo, fo i ye diyaamu, wo le diyaamoo be jee. So, are you suggest, fo i be a suggest kaŋ ne ko, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Basse, itelu ye a, initially i la miiroo mu nuŋ meŋ ti, wo le birijoo ɲiŋ a ka munta a be ke la free le ti, i ye bori a kaŋ, i ye jii, i ye select, bari ka a tara. Exactly. Exactly. Wo le mu moolu la miiriyaa ti, ka a fo birijoo ɲiŋ be ke la free le ti, because dulaa ye le ka a be taa kaŋ wo ɲaama, moolu fanaŋ ye a jiki wo le ɲaama. Because dulaa ɲiŋ tooɲaa, moolu, a si feŋ dundi le, bari bituŋ komi moolu maŋ a expect wo ɲaama daal. So, a la jii keɲaa teŋ, wo ye moolu trend le. Kono kunuŋ ŋa kibaaroo meŋ soto, n maŋ a confirm, i ye a fo nuŋ ko even motorcycle tiyolu ka i kani nuŋ, but n naata naa wo kumoo nooma le, ŋa a tara ko foloo, wo kumoo maŋ loo foloo. So, motoolu doroŋ kuwo be wolu le nooma feŋ foloo. Bari n be a kata kaŋ ne pour ŋa dulaalu maa le, nte foloo foloo ŋa expect ko GRA be collection ke la jee, but n taata GRA, wolu ye a yitandi ko itelu maŋ tara collection ke kaŋ jee, wolu ye refer ko NRA, bundaa mu masasiloo la, ko ɲiŋ ne wolu le la maafaŋ. So, n be katoo ke kaŋ na ka wolu fanaŋ contact ka a loŋ noo, kuwolu be naa la ɲaadii, i si kumoo kono fanaŋ duŋ moolu ye fonde ke. So, fo driverolu ka possibility yitandi le, ko niŋ a tara nuŋ ko a ka munta jooroo ɲiŋ wo le bi naa ke la kuluŋo lontaŋ kaŋo ti, itelu si i la paasoo feŋo lafaa noo. Keŋ foloo, n maŋ diyaamu driverolu ye pour ka wo dulaa fo, bari ŋa a loŋ ko i na kuwo be tintiŋ na wo dulaa le kaŋ taara, because essence kumoo be fo kaŋ, gasoil kumoo be fo kaŋ, wo kumoo be, diyaamoo be keriŋ foloo, wo dulaa maŋ ke wo la, niŋ n naata ɲiŋ doŋ fanaŋ londi. Ŋa a loŋ ne ko kuwo be tintiŋ na jee le la, bari keŋ foloo, moo maŋ diyaamu n ye wo dulaa la foloo. Because driver teŋ foloo, n naata nuŋ jee, ŋa moolu tabi jee, bari n maŋ driver moo soto noo diyaamoo la foloo. So, bari n be kuwo kono ŋa a fo ɲaamiŋ, n be investigation ke kaŋ kuwo ɲiŋ na le kende ke, pour ka kuwo kono fanaŋ dii moolu ye. All right, a baraka baake, Foroyaa la kibaari taalaa meŋ mu Lamin Fatty ti meŋ be Upper River Region. Wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama kabiriŋ i ye a fo i ko saayiŋ jooroo ye wo le landi Basse la birijoo ɲiŋ to. Hani bii katendeŋ kibaaroo la, eyewitness unhappy with non-Gambian attack on Gambian army as police release culprit. Meŋ ye a safee wo le Yunus S. Saliu ti, Voice newspaper be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko ɲaa la seedoolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲaakuyaa kuwo ɲiŋ na anduŋ a maŋ dii i ye fanaŋ. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, i ko moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Gambia diŋo ti, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a tuloo fati, aniŋ fanaŋ a ye kurupeɲoo dii a la. Meŋ ye a loŋ ko fo wo leŋ Gambia Armed Forces la dookuulaa ti miŋ ye a loŋ ko mu soojaroolu ti. A be daamiŋ wo leŋ Gambia Radio and Television Service ti, meŋ mu GRTS ti, meŋ be MDI Road siloo kaŋ Kanifing, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ i be a tara la, a kuwo ɲiŋ i ko a keta teneŋ luŋo tilibuloo la, talaŋ 3 ka taa talaŋ 4 waatoo la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ɲaa la seedoolu, i ko itelu be siiriŋ, i ye ɲaa tiliŋ GRTS faŋo la koridaa baa la. Kabiriŋ itelu be siiriŋ jee doroŋ, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ye moo fula je, meŋ ye a loŋ ko doo mu dookuulaa le ti, doo maŋ ke dookuulaa ti, ate ɲiŋ bundaa ɲiŋ to. I ko niŋ a tara nuŋ ko faŋ a ka munta GRTS la bundaa to i be duŋ kaŋ jee, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko dookuulaa le mu ti baŋ, dookuulaa tana le mu. Janniŋ i be duŋ na i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ka i faŋ yitandi le. Niŋ i ye siloo walayi, pour i ye duŋ i si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be duŋ na i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, ɲiŋ ɲaa la seedoolu ko kabiriŋ itelu be siiriŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ tele buŋo ɲiŋ faŋo ɲaatiliŋo la, i ye keeɲaa je jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ dii itelu ye, i ye ɲaakuyaa kuwo ɲiŋ fanaŋ na baake, anduŋ i ye a bayi. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye moo koyoo je, meŋ ye a loŋ ko i ko ate bota daamiŋ, wo le Egypt bankoo kaŋ ti i ye a yitandi, wala Egypt diŋo le mu i ye a yitandi. I ko ate niŋ a la masinmaa, kabiriŋ a futata GRTS la koridaa baa to, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko kumoo dunta a niŋ soojaroo teema, meŋ ye a loŋ ko wo le ka loo wo bundaa ɲiŋ to i ye a yitandi. I ko ɲiŋ ɲaama faŋ, ate ɲiŋ kewo miŋ ye a loŋ ko, i ko i ye a jiki ko ate ɲiŋ Egyptian wo le mu a ti. I ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ye a je doroŋ, a ye soojaroo ɲiŋ, a ye a kurupeɲe ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, anduŋ a maŋ ke kiliŋ ti de, a ye fulanjaŋ ate ɲiŋ soojaroo ɲiŋ ye koteke i ye a yitandi. I ko ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, a naata itelu tereŋ baake. Fo wo ye a saabu, i katabatoo taata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ka alihaaloo ɲiŋ, ka i sabarindi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama, ate ɲiŋ moo koyoo, miŋ ye a loŋ ko fo i ko i ye a miira Egyptian wo le mu de. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta a niŋ a la masinmaa, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a lafita muru la kooma domandiŋ, i ko i lafita, a muruta naŋ koteke, a lafita ka soojaroo ɲiŋ ka a busa koteke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari i ko wo bee ɲaama, army major miŋ ye a loŋ ko wo le bi jee, wo niŋ a la surface wala wo fintita ate ɲiŋ alihaaloo ɲiŋ to, kabiriŋ a ye meŋ tara jee. I ko wo ɲaama faŋ, kewo ɲiŋ aniŋ soojaroo, a naata wolu bee samba Kanifing Police Station to i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama aniŋ ɲaa la seede saboolu, kuwo keta mennu ɲaa la, pour wolu ye a dantee i ye a yitandi. I ko wo ɲaama talaata luŋo, ɲiŋ fo moolu miŋ ye a loŋ ko wolu lemu ɲaa la seedoolu ti, i ko i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko kuwo ɲiŋ kabiriŋ a keta keneŋo, talaatoo i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko itelu maŋ kontaani de, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a bota Egypt bankoo kaŋ, anduŋ ate le faŋo ye soojaroo kurupeɲe. I ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a ye ɲiŋ soojari kiliŋo tara a be a la dookuwo la, a naata naŋ jee ka a boloo seyi ye a yitandi. This the white man come here. Ɲiŋ moo koyoo ɲiŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata jaŋ tili 10, a niŋ a la masimmaa, a niŋ a kafuɲoomaa fula, wolu niŋ motoo, ka naa ɲiŋ soojaroo ɲiŋ yaa, meŋ ye a loŋ ko a ye wo le busa, ka naa boloo seyi ye a yitandi. Ɲiŋ a la seedoolu ko i maŋ kontaani de, kabiriŋ itelu be i la jikila teyoo fo kaŋ, i ko i be a tara la ko de, ate ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko moo koyoo lem, i ko meŋ mu, a ka munta Egyptianoo le mu a ti. I ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a ye ɲiŋ soojaroo ɲiŋ, a ye wo busa, wo be a la dookuwo ke kaŋ, monturoo la waati 24, hani a maŋ wo sii faŋ, i ye a bula. I ko a kuwo ɲiŋ maŋ diyaa itelu ye. The eyewitnesses also condemned the act and expressed dismay over the situation. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu lem ɲiŋ a la seedoolu ti, i ye i ɲaa kuyaa kuwo ɲiŋ na, a maŋ diyaa i ye fanaŋ. Keeɲaa miŋ ye a loŋ ko wo le keta. I ko ɲiŋ si ke noo Gambia bankoo dammaa le kaŋ. Daameŋ ye a loŋ ko banku diŋo tanoo, a ye banku diŋo tara a be a la dookuwo la, a ye a busa kurupeɲoo la, i ye a muta monturoo la waati 24, hani a maŋ wo sii i ye a bula, wo saamoo a ye naa wo boloo seyi. I ko wo si ke noo Gambia jaŋ dammaa le to de, seedoolu be a fo kaŋ. Niŋ a tara nuŋ ko de, i ko i be a tara la, if non-Gambians don't respect our soldiers in our country, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke banku diŋolu ti, niŋ wolu maŋ ntelu la soojaroolu buuɲaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ntelu taamata le, n taata banku jamaa le to, tubaabu duu bankoolu kaŋ ne baŋ, banku koteŋolu kaŋ duniyaa kono, n nana ɲaamaa je, banku diŋo tanoo, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko banku diŋo la, i ye banku diŋo sakontumoo meŋ be dookuwo la, i ye a tara jee ka a tama fali, fo ka a junku kurupeɲe la, i ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko de, a ka munta itelu nana moo je le i ye a yitandi. I ko ɲiŋ ɲaama ɲiŋ seedoolu ɲiŋ, a ka munta i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye poliisoolu, i ye i ɲaa kuyaa i la kuwo la de, i ko a maŋ diyaa i ye. Ate ɲiŋ fondinkewo ɲiŋ, i ye a bula ɲaameŋ i ye a yitandi, bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko soojaroo miŋ ye a loŋ ko, wala soojaroo miŋ ye a loŋ ko a be kantaroo la, GRTS la koridaa baa to miŋ ye a loŋ ko wo le be Kanifing. I ko moo le naata naŋ jee de, miŋ ye a loŋ ko moo koyoo le, i ye a jiki ko a bota daameŋ, wo le Egypt. I ko ate ye ɲiŋ soojaroo tamoo fali, i ye a junku ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari i ko wo ɲaama kabiriŋ i ye a samba police, monturoo la waati 24, a maŋ wo ke jee, a muruta naŋ ka naa police soojaroo ɲiŋ boloo. Corruption must start with President Adama Barrow. Meŋ ye a safee wo lem Baboucarr Ceesay ti, The Monitor, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, National Youth President miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia Democratic Congress, Mamadou MC Cham Junior, meŋ jamaa ka a kumandi MC la. I ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a yitandi puru ka nakareyaa aniŋ ka a kele bankoo ɲiŋ kaŋ. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka kumaasi President Adama Barrow faŋo la, ate ye a yitandi. I ko MC kabiriŋ a be diyaamu kaŋ Monitor ye waatoo meŋ na, kabiriŋ kacaa dunta a niŋ i teema, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke sutura ti koteke, wala a maŋ ke nukuŋ kuu ti bankoo ɲiŋ kaŋ, ko nakareyaa niŋ tapaleyaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be warariŋ bankoo kaŋ baake, a yitandi. Wo ɲaama a ko President Adama Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate ye a fo le ko tuloo miŋ ye a loŋ ko moolu ka wo le domo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a daa talaata bankoo ɲiŋ kaŋ ne, a yitandi. Bari a ko wo bee ɲaama, niŋ a tara nuŋ ko de, President Adama Barrow, a maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ marsewo kono, a be koleyaa la a bulu baake puru ka hiinoo soto banku diŋolu ye, a yitandi. Bari a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, moolu miŋ ye a loŋ ko a ka munta wolu be i faŋo ye le, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko mennu ka diyaamu president ye, i ka a filindi alihaaloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i buka a fo a ye komi a be laariŋ ɲaameŋ, a yitandi. Niŋ a tara nuŋ ko President Adama Barrow, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋolu daa loŋ marsewo to, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ a loŋ Gambiyanoolu la baluu ɲaa be ɲaadii, a be koleyaa la a bulu baake puru a ye balafaa Gambiya diŋolu ye, MC Cham Junior ye a yitandi. Fondinkewo miŋ ye a loŋ ko i ko a neŋo loota baake, meŋ mu MC Cham Junior ti, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, a ko i be a tara la ko a ka munta siiɲaa jamaa le bi jee, nakareyaa niŋ tapaleyaa kuwo ka bankee bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari wo bee ɲaama, dindiŋ 70 miŋ ye a loŋ ko wolu le faata bankoo ɲiŋ kaŋ, a ko hani saayiŋ kisikisiri haalamaa maŋ ke a kuwo ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ dindiŋolu la saayaa la. Ka a je mennu buloo noota ka i samba luwaa ɲaatiliŋo la, ate ye a yitandi. Monitor be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko i be a tara la le Cham kabiriŋ ate be a fo kaŋ, a ko niŋ i ye a jiibee sanji 6, kabiriŋ President Adama Barrow a keta president ti bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta commissionolu, a ka mennu loo, i buka baraka, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i buka banku diŋolu nafaa feŋ na, a yitandi. The president has given 1 million. President i be a tara la dalasi miliyoŋ 1, i ko a ye wo le dii dimoolu la, mennu ye a loŋ ko faŋ a ka munta wolu la dindiŋolu banta. Ate ɲiŋ booroo kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a miŋ, a ko bari wolu ye kodoo ɲiŋ i ye a murundi le. MC Cham Junior de, wolu la dimbaayaa la, ate ye wolu tentu le. A ko i ye kodoo ɲiŋ murundi ɲaameŋ, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake. A ko simpaaɲaa kendoo lem, kodoo ɲiŋ i maŋ ɲaŋ ka a taa, a yitandi. What the families of the AKI children, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu la dimbaalu a ka munta i faata ɲiŋ booroo kabiriŋ i ye a miŋ meŋ maŋ beteyaa, wolu suutata meŋ na wo le tiliŋo niŋ lankenemoo ti, a yitandi. The cause of all these problems is as a result of negligence and corruption. Daliiloo miŋ ye a loŋ ko wo le ye ɲiŋ ŋataŋo landi bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu hakkili tuubaliyaa niŋ nakareyaa niŋ tapaleyaa le ti, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, niŋ a tara nuŋ ko de, i ye i lamoyi President Adama Barrow la, niŋ a be kuma kaŋ a ka a faŋ jayi ɲaameŋ, ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i be a miira la bankoo ɲiŋ kaŋ ko kayira niŋ kayira dammaa wo le be bankoo ɲiŋ kaŋ, banku diŋolu maŋ tara bataariŋ. A ko bari banku diŋolu be detoo le kono de, MC Cham Junior ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko MC Cham Junior diyaamuta Monitor ye. A ko President Adama Barrow, niŋ a tara a ka munta nakareyaa niŋ tapaleyaa be kele la bankoo ɲiŋ kaŋ, a ɲanta ka kumaasi ate faŋo la meŋ mu president ti. Aduŋ doroŋ, ŋa tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, ŋa diyaamu meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem National Assembly la Select Committee on Project Monitoring miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be dendiŋ dipitee buŋo la buloo meŋ ye a loŋ ko wolu le ka jamaa la dookuu bundaa wala dookuwo ɲiŋ i ka a jiibee. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu hani saayiŋ i be suuloo yitandi kaŋ ne de, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ OIC fo a be ke la bankoo kaŋ fo a maŋ taa ke la. Komanto niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ŋa a fo ali ye kibaaroo to le ko meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem Yaya Sanyang ti, meŋ mu dipiteo ti Latrikunda Sabiji constituency, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de. A ko Bertil Harding Highway siloo miŋ ye a loŋ ko i be wo le dookuu kaŋ, a ko yiriwaalu sotota wo to le. Bari sila koteŋolu a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko yiriwaa maŋ soto jee. Hoteloo miŋ ye a loŋ ko i be wo le loo kaŋ, a ko yiriwaa maŋ taa wo karoo ɲiŋ na. Fo wo ye a saabu i ye OIC murundi, ka a fo i ye taa i ye i la buŋo bula, wala i ye i la kuwolu bulandi miiraŋ kiliŋ. Bari wo bee ɲaama saayiŋ teŋ alihaaloo be laariŋ ɲaadii le, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ na kuwo la, aniŋ fanaŋ parendiroolu meŋ be keriŋ itelu National Assembly Select Committee meŋ ka jiiberoo ke jamaa la dookuwo la alihaaloo la. I ye muŋ ne je meŋ be dendiŋ ɲiŋ OIC dookuwo la? Niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Honorable Sanyang, i be live King FM Radio 94. Yoo, assalamu alaikum, Jawara, ŋa i kontoŋ. A baraka baake, ŋa i soto programoo to ɲaameŋ. Ŋa i la room bee kontoŋ, aniŋ i la listeners, ŋa ali bee kontoŋ ke. Very good. Ka munta, dipitee buŋo la buloo meŋ ka jiiberoo ke jamaa la dookuwo la. Komanto i ye a fo le nuŋ, ko ali ye jiiberoo ke OIC la dookuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari i maŋ see wo alihaaloo ɲiŋ a be laariŋ ɲaadii. Kabiriŋ a bota wo la, OIC la secretariat miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye muŋ ne fo ali ye meŋ be dendiŋ ɲiŋ yiriwaa kuwo la puru ka ɲiŋ beŋo jiyaa bankoo kaŋ ɲinaŋ saŋ? Yoo, nte Jawara, beŋo faŋo puru m be wo host la, nte buka wo faŋo diyaamu. Okay. Wo failta le. You cannot host the summit as scheduled. Okay. Nte ɲiŋ ne fo OIC nkoolu ye ko, ali a fo bankoo moolu ye ko, n te beŋo ɲiŋ host noo la, ŋa haameta a la waatoo meŋ na. Bari m be a ke noo la le. Okay. Bari December is out. Wala na, m buka beŋ kuwo, m buka wo faŋo kacaa. Niŋ i ko December is out, muŋ ne ye a tinna i te fee December is out? Muŋ ne ye a tinna i feeyaata ke noo la? December is out, OIC, ntolu le OIC yele. Ntolu be OIC office le taa mina, CM faŋo maŋ tara jee. Okay. N na joo foloo faŋo, ŋa a miira ŋa mansakundaa donta a la nuŋ, ŋa a miira 15 million dollars. Okay. Wo n na joo foloo ŋa, bari n te siiraŋo sanna meŋ kono. Okay. So, ntolu ŋa programoo landi ɲaameŋ, wo bee tiɲaata, wo le ye a tinna n careful politikoo to, bankoo la yiriwaa ŋa wo je, i ka a fo i niŋ moo maŋ tara parti kiliŋ, i ka a bayindi. Okay. I ka a bondi, i ka a bayindi, i ka a bayi dookuwo la. Niŋ i ye wo ke doroŋ bankoolu be naasi la. Your summit is out of it. Ntolu ŋa a landundi ɲaameŋ, a ɲanta ke la nuŋ December la. Kuu jamaa le be, janniŋ summit be ke la, kuu jamaa baa le ka, hoteloolu ka loo le, siloolu ye dadaa, electricity ye beteyaa, gas supply ye beteyaa, kuu jamaa, security ye fenke. So, wolu bee is zero. Wo bee be daameŋ to, ɲinnu maŋ feŋ achieve noo wo to for now. Yoo. Janniŋ i ka taa ɲaato, muŋ ne mu problemoo ti? Muŋ na, niŋ i ko wolu bee is zero, wo le mu hani feŋ maŋ, yiriwaa kuu maŋ soto wo karoo la. Muŋ ne ye a tinna ite be wo fo kaŋ, muŋ ne ye a tinna i maŋ yiriwaa kuu soto, niŋ a fee na wo karoo ɲiŋ na? Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko sanji 3 fo saayiŋ, sanji 4, a ka munta i ye karata dookuwo ɲiŋ. Ŋa je le, OIC, ŋa je le 2017, late 2017 ka 2018 kaŋ. Yoo, ntolu ŋa dookuu buloolu mennu landi. I ye a loŋ dookuwo, fahaamoolu ka dookuwo ke. Okay. Soobeyaalu ka dookuwo ke. Aniŋ tiliŋolu ka dookuwo ke. Okay. Yoo, niŋ moo ɲaatonkoolu fota ɲiŋ saboo la doroŋ, wo department ɲiŋ buka work noo. Okay. So, moolu mennu be jee saayiŋ, i maŋ soobeyaa, i maŋ tiliŋ, anduŋ i maŋ honest. So, wo ye kuwolu tardendi baake OIC le. Sila la dookuwo datita. Sila dookuwo datita. Bertil Harding, a risque be dookuwo kaŋ jee, dookuwo ɲiŋ beteyaata, a be taa kaŋ kuu. Bari a te baŋ noo la janniŋ December. Okay. Yoo, airport o, a risque be wo to fanaŋ, VVIP. Dookuwo beteyaata. Dookuwo ye quality soto. Bari a te baŋ noo la janniŋ December. Okay. Yoo, Lot 1 and Lot 2, Brufut siloo niŋ ɲiŋ Kanifing siloo. Wolu te, aniŋ i ye sanji 3 dii wolu la kotenke i te a baŋ noo la. Fo bari ka contract o niŋ i ka a dii moolu la, a ka time frame, a ka wo le soto, wala waatoo le ka tara jee miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a baŋ wo tumoo ɲiŋ na. Niŋ i ko hani sanji 3 i ye wolu dii le, i te a baŋ na, muŋ ne mu problemoo ti? I te a baŋ noo la because, ko ŋa a fo, nte faŋo mu, I'm a civil engineer. So, nte faŋo mu sila dookuwo ŋa wo karaŋ. So, biriŋ ŋa visit ke jee, ŋa a loŋ ko itolu, they are not on track. Sako public fort meŋ be Brufut maafaŋo la. Wo mu tapalewolu le ti, wo mu contractor faŋo, wo mu tapale baa le ti. So, bari wo contractor diiɲaa, n te taa noo wo to. Wo diiɲaa keta ɲa, tilimbaliyaa meŋ keta wo diiɲaa to pour ka dookuwo dii wo la. I'm not surprised. Wo be ɲiŋ siifaa ke kaŋ. Bari niŋ i naata bankoo kaŋ luŋ taŋo, i ye kodoo dii mansakundaa, i ye kodoo dii président la, i ye kodoo dii mansakundaa dookuulaa la, i ko ali dookuwo dindiŋ, i ye a dii i la. Wo niŋ moo buka diyaamu noo, because he has sealed everybody's mouth. Honorable, niŋ i diyaamuta OIC ye, meŋ be dendiŋ ɲiŋ project o la, wala i ye i dii ɲaameŋ, i ka meŋ fo i ye wo le, a bee taata due process, wala siloo meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka taa, a bee taata niŋ wo le la, bidding process wo le keta, meŋ ye a loŋ ko wo le si ka taa santo wala meŋ si dookuwo ke noo, i ye a dii wo le la. A bee, i be wo fo la ntolu la, ntolu meŋ maŋ siyaa, evaluation, the request for proposal, ntolu le ŋa a dookuu, ŋa meŋ bidding document, ntolu le ŋa a dookuu, ŋa a dii contractor. Biriŋ ntolu ŋa n na contract evaluation o ke. Ɲiŋ Pavi Ford company ɲiŋ, a maŋ any criteria, financial and technical. Ntolu ŋa a send to Saudi. Ko ɲiŋ te dookuwo ke noo la. Bari waatoo, State House naa la moolu lafita pour ka dookuwo dii a la. Wo le la biriŋ président taata jee, a ko a ka a faŋ campagne. Ate ye a faŋ campagne, nte fanaŋ campagne kaatu muŋ ne wo saabu, ntolu ŋa wo dookuwo bee ke fo m pareeta ko ɲiŋ compagnie te dookuwo ke noo la. Itolu le bulata plane kono, i taata fo Saudi. I ko Saudi ye ali dookuwo dii ɲolu la, i be a ke noo la le. So ntolu ŋa naa, ntolu technicien ŋa n na dookuwo meŋ bee ke, i ye wo bee bondi, i ko ŋa dookuwo dii ɲiŋ na diyaakuyaa. Saayiŋ ŋa dookuwo dii a la, dookuwo meŋ mu kari 14. Kari 10 tambita, hani saayiŋ ɲiŋ maŋ 2% faŋo dookuu noo. So, wo le ka, bayiri a ka saayiŋ semboo be ali bulu, meŋ ye a loŋ ko wo le mu député wolu ti, bankoo la dookuwolu ɲiŋ, a ka mansakundaa be dookuwolu meŋ ke kaŋ, atelu le ka i koroosi. Fo ali ye contractor ɲiŋ, ali ye i kumandi le ka i ɲininkaa, muŋ ne be i mutandi kaŋ pour dookuwo meŋ diita i la ka a ke? Ŋa OIC kumandi le. Ŋa CEO naa la moolu kumandi, wolu naata jee. I la diyaamoo diyaamu, i si a fo, ite faŋo a loŋ ne meŋ keta. N ko a ye, a maŋ lafi ali ka naa National Assembly, ali ka a fo nte ye meŋ keta, ŋa a loŋ. Ŋa miŋ loŋ, m bota ali la dookuwo la sanji kiliŋ niŋ feŋ, hani saayiŋ ali ka a fo ŋa a loŋ. N ko, in fact, a maŋ ke ko nte la loŋo, committee le ye ali kumandi jaŋ. Then ali be a fo la committee ye a moyi. Ali kana a fo ko nte be nuŋ OIC, so ŋa a loŋ ne meŋ keta jee, ali ka wo dii, ali ka a fo ko nte ŋa a loŋ ne. So ŋa i stop, n ko make sure, don't come to the National Assembly and tell National Assembly I know. I don't know anything. I have a deleted memory as far as your projects are concerned. So, and I have no interest in your projects. I ye a fo nuŋ ko manto ko i ɲanta ka muru le ka taa ke i la house put in order. Fo i ye wo ke le, yani. Yeah, house put in order i naata. Okay, n ka wo le fo i ye kunuŋ, last week la niŋ i ye session o ke. Aniŋ n ko ali si ke moo ti meŋ na, ali ka tiliŋ baake niŋ ali naata National Assembly, ali ka tooɲaa fo moo ye. Because n ko banku project o moo bee le denta a la. You understand? So now what we are going to do, that contract with Pavi Ford and CSC, niŋ i maŋ careful, we are going to recommend for termination. So, niŋ i ko jumaa ɲoolu le be recommendation o ke la pour ka contract o ɲiŋ buruŋ? The National Assembly Select Committee of Project Monitoring. Niŋ ŋa a je ko ɲiŋ company fuloolu, they are not doing anything proper. We are going to recommend for their termination because moolu te tara la bataariŋ. Because 16 niŋ 20 siloo, moolu le be sabatiriŋ ka bataariŋ, i buka sila soto, i be meŋ use la. So a company is wasting our time. Dookuwo meŋ mu sanji kari 11, kari 14, i si kari 10 ke, i maŋ 2% faŋo soto noo. So OIC ka muŋ ne fo i ye, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ itelu niŋ wolu la contract ɲiŋ na? Muŋ ne ye a tinna wolu maŋ dookuwo ke noo i ye meŋ dii i la pour i ye deliver on time? Wolu ka muŋ ne fo i ye ko wolu ka muŋ ne fo i ye? Itolu ka a fo le ko i dunta samaa le kono, i bota samaa le kono, ɲinaŋ samaa jee semboo warata le, bari i ye a loŋ wo maŋ ke excuse, because nte ka ɲiŋ ne fo i ye ko, n ko i ye, ali a fo contractor le ko, samaa kono is part of their contractual duration. So i te a fo ko samaa jee si warata le, n te dookuwo ke noo, there are certain dookuwo i si meŋ ke noo samaa kono. So meŋ keta doroŋ, our house is not in order, that's the problem. Contractor ɲiŋ maŋ tara, i dammaa faŋo maŋ tara diyaariŋ, because lot 1, lot 2, Pavi Ford, Huta, aniŋ Gambie Sara, these three companies, wolu maŋ tara diyaariŋ. N ko company meŋ be dookuwo kaŋ, wolu maŋ tara diyaariŋ, wolu be dookuwo ke noo la ɲaadii? So ŋa ɲiŋ ne fo i ye ko saayiŋ, they have to go back and get the partnership agreement. Because i denta kayitoo meŋ na, called partnership agreement. N ko i ye ali taa, ali ye wo dadaa kuu, tooɲaa tooɲaa Saudi company ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Dindiŋo Alpha lead noo la. Wo company le waribaata Pavi Ford, itolu le kodoo soto Pavi Ford, itolu le jooraŋo soto Pavi Ford, itolu le expert soto Pavi Ford. N ko i ye saayiŋ i la wo partnership agreement i ye meŋ dadaa pour Pavi Ford ye tambi. Ali taa sii, ali ye wo revise baŋ. Saayiŋ Huta la Saudi company si ke company ti meŋ ye a loŋ ko a si ke ɲaatonkaŋo ti. Dindiŋolu ka bula keebaa noo, keebaa buka bula dindiŋo noo. So, kunuŋ director miŋ ye a loŋ ko wo le marata kibaari janjaŋo wala communication, ate OIC Gambia secretary, wo ye a yitandi le ko they are on course, wala ntuma ka munta siloolu miŋ ye a loŋ ko i be siloo kaŋ ne hani saayiŋ pour ka dookuwo ke ka ɲiŋ feŋo ɲiŋ diyaa. Muŋ ne mu i la kati wonda? I ye a loŋ Jara, nte kuŋo faafaata. Nte ŋa news headline o je doroŋ ŋa a je OIC course on. N ko n maŋ a karaŋ ne faŋ. Because m maŋ lafi ŋa a yele, ŋa n na time waste, ŋa n na brain waste on really rubbish. Feŋ meŋ ye a loŋ ko a te n nafaa la. So you suggest, i be a suggest kaŋ that is misleading. Ko a maŋ tara laariŋ wo ɲaa. That's more than misleading. In fact, that's so annoying. It's not only misleading, that statement is so annoying. That statement lacks every merit and substance. Honorable Yaya Sanyang, miŋ ye a loŋ ko wo lemu député wo ti Latrikunda Sabiji constituency, wo le be diyaamu kaŋ. Wo ɲaama doroŋ, ka munta raji dookuwo mu waatoo le ti, waatoo miŋ tuta a maŋ siyaa koteke, a banta le fereŋ, Standard balantuma, Foroyaa newspaper bala, i ye a yitandi ko National Assembly, a ye mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be budget session, i be wo convene wala i be sii la a kunna. Ɲiŋ teneŋ naa la, a fintita Standard newspaper bala. Standard bala, a finta Foroyaa newspaper bala. Foroyaa bala, i be ɲininkaaroo ke kaŋ de, i ko mansakundaa ye muŋ ŋaniya siifaa ye wo le soto puru ka feeyaŋolu daa talaa bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, i ko saayiŋ puru ka a je, bundaa miŋ ye a loŋ ko i te i kumandi nuŋ GCC la, kabiriŋ i ye a fo nuŋ wo le tuloo naa feŋ na. Foroyaa ko i be baturoo la mansakunda la puru i se a seneyandi i ye baake, janniŋ itelu be kuma la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ puru i se a fahaamu noo mansakunda lafita ka muŋ feere siifaa le taamandi puru ka feŋolu daa talaa bankoo ɲiŋ kaŋ, Foroyaa newspaper ye a yitandi. Standard bala, i fintita jee ko moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Fooɲi, i ye soojaroolu la kuntonkoo kumandi puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye Senegali soojaroolu mennu be i la maafaŋo la, meŋ mu Fooɲi tundoo kaŋ ti, a ye i bondi jee. Bari wo ɲaama faŋ CDS Drammeh, i ka a diyaamu moolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu le be Fooɲi, a ko i si sabari, duniyaa kuu wo kuu ye meŋ je, a ka baŋ ne de, ate ye a fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. A ka munta waatoo banta le fereŋ, kaŋ kulaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu saayiŋ tenteŋ n si wolu dii a la. SS Institute of Creative Design, wolu le be jamaa bee kumandi kaŋ ka a fo i be karamto dindiŋolu taa kaŋ ne 2022-2023 academic year. Mennu miŋ ye a loŋ ko wolu le interest walantuma i ye hamoo soto puru ka naa ate ɲiŋ karambuŋ ɲontaŋo to. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko karaŋo la fannaa le ka meŋ jiibee wo le tailoring and fashion design ti, meŋ ye a loŋ ko wo le karaloo ti, aniŋ jamaani labaŋ karaloo miŋ ye a loŋ ko a ka ke niŋ jamaani labaŋ siloolu, i ka wo karandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ salon and hairdressing training la, puru ka moolu kuŋo dadaa niŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a be ke kuu la ka i parendi, paree ɲaa miŋ ye a loŋ ko a be beteyaa la baake. A ka i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka wo karandi le. Feŋ maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko buku 9 wala buku 12, i danta wo le to baŋ. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be ali kumandi kaŋ ne, ali naa SS Institute of Creative Design, ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko londoo kendemaa aniŋ a barakamaa, i be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be wo soto la. I fele le number 122 Kombo Sillah Drive, Kanifing, wala Tallinding, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Brikama Sillah Baa kaŋ ti, Ahmadiyya lopitaanoo ɲiŋ ɲaatiliŋo la, King FM faŋo la building-o ɲiŋ to, itelu faŋo be wo le to. Wala i ye i kumandi la number to 279 6048, 279 6048, wala i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i kumandi la ɲiŋ number doo la, 299 1697, 299 1697, wo number ɲiŋ kumandi. Ala baraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma 94.7, ala baraka baake, ali be wo la kibaaroo ɲiŋ nooma ɲaameŋ. Modou Lamin Sène, Aïssa Wada, wolu le ka naa kibaaroo dii ali la niŋ Suubaa kaŋo la. Ibrahima Jarra, wo le be nuŋ kibaaroo dii kaŋ ali la fo saama, inshallah, talaŋ 11.